Ach an toiseach, tort-sabhail. Cha bhi fios aig na h-aoighean dè chanas iad nuair a thig e chun a' bhùird. Tha mise dèidheil air fìon dearg agus càis gorm. Mar sin, tha mi a' dol a chur an dà rud còmhla airson tart a dhèanamh, agus a' cleachdadh peuran. Anns a' phana tha leth-phinnt fìon dearg, leth-phinnt de bhùrn fuar agus cuideachd sùgh à leth liomaid. Agus còmhla ris a sin, tha mi a' dol a chur 6 unnsaichean siùcar. Siùcar mìn tha mise a' cleachdadh, ach chan eil e gu diofar, faodaidh sibh granulator a chleachdadh. Cuiridh mi seo a-nis air an teas gus an ruig e ìre goilidh agus nì e sùgh math far am bruich mi na peuran. Is a-nis seo na peuran a rùsgadh. Tha mi gan fhàgail slàn agus tha ceithir agam an seo. Lorg mi recipe na peuran a seo ann an leabhar mo sheanmhar. Agus bha mi a' smaoineachadh rium fhìn, tha fìon dearg a' dol a-steach seo, 's dè thèid math còmhla ris ach càis gorm, mar sin nì seo tart a tha math dha-rìribh. Siud na peuran air an rùsgadh, agus tha mi gan fhàgail slàn agus tha mi fhèin a' dol gan cur a-steach còmhla ris an fhìon 's an siùcar 's a' bhùrn. Tha mi a' dol ga chur a-nis air teas nas ìsle, agus fàgaidh sinn iad an sin le mullach air a' phana son 10 mionaidean. Fhad 's a tha na peuran a' bruich, nì mi am pastry. Anns a' bhobhla tha 110 grama de dh'ìm bog agus aon ugh. Agus airson blas caran eadar-dhealaichte a thoirt dha, tha 30 grama de phecans a th' agam air am bleith an seo, agus cuiridh mi sin a-steach còmhla ris. Agus cleachdadh whisk, tha mi a' dol a chur sin ri chèile. Is cuiridh mi a-steach 175 grama flùr plèan, ach fàgaidh mi beagan air chùl. Chì mi ciamar a thig a h-uile càil còmhla. Agus tha mi fhèin a' cleachdadh mo làmh. Tha mi airson 's gun tig an taois air falbh fop. Tha an t-àm agam car a chur dhe na peuran. Seall fhèin an dath, cho dorch dearg ri sèidean. Leigidh mi leotha bruich air an fhìor shocair son 10 mionaidean eile. Fhad 's a tha mise a' roiligeadh na taoise ach an toill i ann an soitheach 10 òirlich tarsainn. Tha na peuran a-nis bruich anns an fhìon dearg, agus a-nis am pìos eile leis a' chàis gorm. Tha 100 millilitear de bhàrr tiugh agam. Tha mi fhèin a' dol ga chur ann an siuga. Agus aon ugh. Agus tha 220 grama de chàis gorm agam an seo. Is rud a tha mi a' dol a dhèanamh, tha mi a' dol a chleachdadh an treas cuid airson a sgeadachadh aig an deireadh. So cleachdaidh sinn a' chòrr an-dràsta. Agus brisidh sinn sin a-steach còmhla ris an ugh agus a' bhàrr. Seo a-nis, agus tha mi fhèin a' dol a chleachdadh forc, agus tha mi a' dol a mheasgachadh sin còmhla. A-nis, chan e quiche a tha seo. Chan eil sinn ag iarraidh ach gu leòr mixture a thèid ann am bonn an tin againn. Agus a-nis, airson na peuran anns an fhìon dearg. Agus feumaidh sinn an gearradh an toiseach. So tha mi fhèin a' dol gan togail às a' phana, mas urrainn dhomh. Tha seo a-nis deiseil son an àmhainn, agus tha e a' dol ann aig 180 airson 20 mionaid, no 's dòcha 25, cumaibh sùil air, chan eil sibh ag iarraidh gun fhàs dath na peuran ro dhorch. An uair 's gu bheil e deiseil, sgapaidh mi an còrr de chriomagan a' chàise ghorm air, còmhla ri cnothan pecan a dheasaich mi na bu tràithe ann an siorap. Nise, chan eil mise a' dol a bhodraigeadh le forc. Tha na blasan sin, milis, saillt, fìon, càis agus na peuran, a h-uile càil ag obair cho math. Math dha-rìribh. Càit a bheil am fìon agam?